Кона ине скульпторось Степан Эрьзя гайгевтизе раськень леменек модамасторонь келес, истя Иовлань Оло невтсь весенень эрзянь моротнень мазычист. Торама ансамблянзо марто сон морсесь Суоминь, Эстэнь мастортнэсэ, Англиясо, Бельгиясо, Германиясо, Латвиясо. Нучк-пачк ютынзе Россиясо эриця финнэнь-угрань регионтнэнь ды эрьва косо вастозель покш мельспаросо. Эрзянь ды мокшонь кезэрень морамонь койтнень содамосо ды невтемасо сон ульнесь алкуксонь профессионал. Владимир Иванович Ромашкин, Мордовия Республикань искусствань заслуженной деятель, Мордовия Республикань государственной премиянь лауреат, Рябов лемсэ премиянь лауреат, Святой Мариянь крестонть орденэнь, орденэнь кавалер, Эстониянь. Снимазель «О чем поет Торама» музыкальной фильмасонть. Владимир Иванович Ромашкин чачсь 1998 иень сентябрянь котоце чистэ Ицялбуень Ицялвелесэ. Прядызе Кирюков лемсэ училищань дирижерско-хоровой отделениянть, Казанень консерваториясо дирижерско-хоровой факультетэнть, важодсь музыкальной училищасо, келень, литературань ды историянь Мордовиянь научно-исследовательской институтсо фольклоронь ды искусствань секциясо научной сотрудникекс. Владимир Ромашкин Каратаи ды Истоки этномузыкальной фильматнес сценариень автор. Торама фольклорно-этнографической ансамблянь пурныця. Те сонзэ пингстэ нолдазельть эрзянь ды мокшонь кельсэ морамонь компакт-дисктне. Сон сехте вадрясто седясь раськень кезэрень инструменттнэсэ, нюдисэ, чавомасо, вешкемасо. А кувать эрясь Иовлань Оло. Эрямосто тусь 2002 иень августонь 29 чистэ, в августе 29-го. Аволь весе арсеманзо-бажамонзо кенерсь топавтомо, ды ялатеке тейсь пек ламо. Ине ёрокчинзэ путызе эрзятнень культураст кепедемантень ды невтемантень. 2006 иестэ Вирь Тавласо ульнесь панжозель Ромашкинэнь лемсэ этнокудо музеесь. Вот нурькинестэ сондензэ.